Adam nih ci ma zumh biakam biakam a zumh cu zeidah biakam ci Noah nih lawng ma zumh biakam biakam zeitu in Pathian nih biakam lawng in ma kha ai lo lo Moses chan i zumtu nih zeidah an zumh biakam zeidah Pathian nih biakam hna nawlbia pazatin pahra in cu nawlbia pahra in Pathian nih biakam hna nak an zumh tikah an zumhnak kha khoika dah lang zei an tuahnak ah nawlbia an zeinak ah nawlbia khan vun zulh an chuak kho ma chuak kho ma chuak kho lo an chuak kho lo nawlbia in bia a kamhnak a zum i nawlbia zulh ai tim i a chuak kho lomi pawl kha khamhnak an co lai ma khamhnak an co lai ma an co lai zeicahtiah cun nawlbia in bia a kamh hna nak khan zumh an zumhnak kha khoika dah lang nawlbia pahra an zulhnak ah khan a lang an hun zulh i a cheu cu pathum ah tapmi an um lai a cheu cu panga ah tapmi an um lai a cheu cu pasarih ah tapmi an um lai khoi maw Farasi deuh le fel deuh mi cu pariat le cheu tiang zong rak phan hna selaw hngalh lo si mah khan cun mi vialte khan tap dih cang mah tikah zeidah tuah piak Pathian nih sathi a lak piak i sathi a lak i lungtlap cung ah khan zeidah tuah ṭhan a theh ti ti hlah sathi a lak i zei ka far a tuah piak nakin zeidah fehter zeidah fehter a biakam kha a fehter i nawlbia an zulh khawh lo zongah nawlbia in bia kamnak kha an zumh caah kum fate sathi a rak thehpiak hna lengmang mi kha a biakam an zumhnak ruang i an tlinh lo bu zong i biakam fehternak sathi a si ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Nawlbia pahra an vun zulh dih tikah ah nawlbia pahra an vun zulhnak cu an zumhnak theitlai a si. An zumh ning tu kha ai lo cio lo. Cu an hun zulh tikah zeidah Pathian nih tuah? Pathian nih a biakam kha zei na fehter? Sathi na fehter. Kan fiang kho ma? A fiang meisei taktak si. Fiang ko lo ma? Asiahcun vun zoh ta ka duhmi cu Ci cu Jesuh i a zeidah si tiah cun a sinak a min pakhat a si. Ci cu zei ah dah kan tuah tawn tiah cun ci cu zei ah dah kan tuah? Ci cu kan zei? Kan tuh a si lo sile vawlei ah kan phum. Kan tuh tikah zeidah chuak tiah cun a kheu ṭhan i amah bantuk ai lomi theifang tampi a chuahnak a si. Cucaah Jesuh cu ci tiah Adam sin i a phuannak nih a langhtermi ci nih a langhtermi cu Jesuh vui a si te lainak le a zei te lainak? A thawh ṭhan te lainak min dawh taktak si cu. Lawng cu zeidah si tiah cun buanchukcho in mi vialte a thah hna tik i lawng zeidah a phorh hna? Noah le zumtu pariat a phorh hna i sual biaceihnak chungin luatnak a petu hna lawng a si. Hi lawng zei ruangah dah Jesuh rianṭuannak le sinak ah lawng a langhter tiah cun a ra laimi biaceihnak chungin a kan khamhtu a si zeinak hmelchunhnak min a si ti kha lawng nih chim ka duhmi si. Abraham sinah Pathian nih a kamh ṭhanmi cu zei ram le rocotu hi ram a timi hi pennak a si. Hi ram a ti lengmang mi hi pennak a si. Zoh hmanh u law a tawinak ka van chim le ram a si. Hi ram hi biadang in pennak a si. Cu pennak cu ro tiah a ti. Cu pennak cu khoika dah derh a si te lai tiah cun Kanaan ram ah derh a si lai. Rocotu cu hodah si? Jesuh. Zeiruang dah Jesuh hi rocotu tiah a ti tiah cun zeizong vialte uktu ngeitu a si te lainak hmelchunhnak si. Galati na zoh siah cun kannih cu Pathian fa kan si caah zeidah kan si ti? Rocotu kan si ai ti. Siah cun rocotu na si siah cun rocotu nih na co dingmi ro hi zeidah si? Ha? Na rocotu nih a co dingmi ro cu zei si lai? Ha? Direct khan vanram ti hlah law. Ro cu zei si? Abraham sinah ro a pekmi kha zeidah a si? Kha Pathian nih hodah kamh? Abraham a kamh. Abraham a kamh i cu a kamhmi cu Kanaan si. Kanaan ram a cotu ding rocotu pa cu hodah si? Jesuh a si. Jesuh nih a co dingmi ro cu Kanaan ram a si. Galati nih a timi cu kannih cu Pathian fa kan si caah Jesuh thawng zeidah kan si ti? Rocotu kan si. Siahcun rocotu kan si siahcun Jesuh nih a co dingmi ro Kanaan ram a si siahcun zumtu piangthar pawl nih kan co dingmi ro hi zeidah si lai? Kanaan ram. Nih nih vancung khua kan kai lai kan timi hi khoika dah si dawh si? Ha? Nih nih van kan kai lai kan timi hi cunglei si loin a phei lei si dawh si. An la huammi hna nan um maw? Nina Pathian fale hna nih kan co dingmi ro cu zeidah si tiah cun Jesuh nih a co dingmi ro kha kan co dingmi si. Jesuh nih a co te dingmi ro cu zeidah si? Kanaan ram kha si. Kanaan ram cu zeitin a co lai tiah cun Kanaan ram ah Jesuh nih zeidah a derh lai? A pennak a derh lai. Cucaah John dal thumnak ah Jesuh nih Nicodemus kha mu kha ahohmanh a hrin ṭhan lomi cu khoika dah an lut lai lo ti? Pathian pennak chung an lut lai lo a timi pennak kha khoika an hram a bunhmi dah si ti cun Genesis dal 12 dal 15 an hram a bunhmi si. Mah cun nihin piang siapu ma a tlawmpal te siap nihin hrin ṭhanmi nih kan co hnga dingmi ro hi zeidah si tiah cun Pathian pennak a si. Cu Pathian pennak chung i uktu cu hodah si? Jesuh fapa rocotu kha si. Cu Jesuh a rocotu thawngin kannih zong kha mi zeidah kan i can? Rocotu ah kan i cang ve. Cucaah kan vun hrin ṭhan bak ah hin rocotu kan si caah zeidah kan co lai? Pathian pennak kan co lai. Cu pennak cu Jesuh nih khoika dah derh te lai? Abraham sinah bia kam bantukin Kanaan ram ah a derh te dingmi a si ti hi nan sinah chim kan duhmi a si. Van kan kai lai kan timi hi cunglei si loin a phei lei ah pei si dawh si ko hi ti kha chim ka duh i thangzan lei hna cu cu rumro cu si ko ti hna suai nuai na duh si lai na vun ka suai nuai te lai. Kha ci cu Jesuh si, lawng cu Jesuh hmanthlak a si. Cun ram cu pennak a si, rocotu Jesuh a si siah cun nawlbia pahra hi zeidah si ve hau? Nawlbia pahra zeidah si ve hau? Ci hi Adam sinah bia kamhnak lawng Jesuh rocotu Jesuh si cun nawlbia hi zeidah si ve hau? Nawlbia pahra hi zeidah si ve hau? Jesuh si ve hau. Nawlbia Jesuh a si ti cu Bible ah cun nawlbia pahra cu Jesuh a si ti cun ai ṭial lo nain nawlbia pahra hi Jesuh a sinak ka ti lai cu vun langhter ta ka duh i ci cu zeidah si tiah cun bia si. Bia si ko lo mei? Ci kan pek lai ti cu bia si. Lawng ser law kan khamh lai ti cu zei lawng dah si? Bia si. Rocotu kan pek lai ti zong cu zei ṭhiamṭhiam bia si. Sinain ci bia lawng cu bia rocotu cu bia a si tinak nakin lungtlap cung i ai ṭial bakmi bia lungtlap cung ai ṭialmi zeidah ai ṭial? Bia bak ai ṭial. Ci bia si ti nakin hi bia si ti hi a zei deuh? A fiang deuh, ai nai deuh. Cucaah John dal khatnak caang khatnak ah zeidah um ti a hramthok ah a hramthok ah bia um a timi kha hi bia pawl hen si i Jesuh cu bia na lang nain bia i a langh hnu ah bia kha bia bakbak in lungtlap cu ngai ṭial. Hi nawlbia lungtlap hi khoikan dah rat tiah cun khoikan dah rat? Pathian sin a ra. Pathian sin a ra i Pathian sin a ra kan ti tikah Pathian nih zeidah si tiah cun Pathian i zeidah si lai? Nawlbia cu Pathian nih a zei? Pathian nih Pathian nih a bia Pathian nih a bia ti cu a hmaan ṭhiamṭhiam ko nain a bia cu khuakan dah rat lai? Amah sin cun a ra ko fam in cu zong cu general tuk in na vun ka leh i a hmaan lo ti awk ṭha lo. Nungak nu ca na kuat ah khin na bia khoika na rat na kut in maw na bia chuah maw na cal in maw na mit in maw khoika na chuah nungak nu sinin kan huat tuk na ti ah khin khoika na chuah kan lungthin na chuak Pathian sinin a chuakmi bia vialte hi khuazei in dah chuah tiah cun Pathian thinlung in a chuak. Bible ca nih thinlung hat a timi hi cun a caan ah cun soul tiah a ti. Soul heart ti hi a duh paoh in a thlen i Bible ah hman a si. Cun hi hna pahnih hi duh paoh in thlen a si i soul le zeidah thlen tiah cun spirit kha a duh paoh in a thlen. Soul, heart, spirit ti hi hmuh khawh lomi sinak langhternak i hmanmi biafang fakpi ṭhen awk a ṭha lomi an si. Cucaah Pathian nawlbia khoika na rat tiah cun a thinlung in na ti khawh. Na duh ahcun a zei in? A soul in a nunnak in na ti khawh. Na duh ahcun zei? A thlarau na ti khawh i Pathian sinak chungin a rami Pathian bia. Cu Pathian thinlung cu khoika dah a langh tiah cun lungtlap cungah zei in dah langh? Bia na lang. Cu bia vialte, biakam vialte cu zei in dah fehter ding si? Sathi lawng tein fehter an si. Cu sathi fehtermi biakam cu min ah biakam zei? Biakam hlun tiah kawh an si. Sathi fehtermi biakam paohpaoh kha biakam hlun tiah kawhmi an si. Jesuh cu bia in a lang i a donghnak ah cun nawlbia lungtlap ah a rung lang. Biakam hlun ah cun Jesuh hi bia in a langh caah bia cu zei ti awk dah si? Bia cu zei ti awk? Bia cu zei ti awk? Ngaih awk. Pathian hi a theih lawngin biakam hlun ah an rak theih. Biakam hlun ah Pathian hen zei? An theih. Bia Pathian kha saupi an theih hnuah bia kha zei ah dah can? Zei ah dah can? Taksa a cang i taksa cu zei ti awk? Taksa cu zei ti awk? A tongh zong an tong khawh i an zei? An hmuh khawh. Bia in Pathian kha caan saupi an rak theih. Cu bia i an rak theihmi Pathian kha zei ah dah rung can? Taksa rung cang. Bia si lo cun Pathian hi tiah an hna khan an theih i cu saupi an rak theihmi hmuh an duh tukmi cu nikhat cu zei ah dah ai can? Taksa a rung cang i taksa ai can tikah minung nih an zei? An hmuh. An hmuh tikah hi a nun le a thinlung vialte kha amah nih cun a nunpi i a cawnpiak hna. Pathian nih a duhnak vialte kha a zei hna? A cawnpiak hna. Hmuh awk a ṭhami taksa a simi Jesuh nih khan Hi a duhnak le a duh lonak vialte kha nifate a cawnpiak hna pinah amah nih khan a nunpi i zohchunh awk an lakah khua sa. A hlan ah Pathian khan theih, atu cun zei cang? An hmuh. Theihnak in hmuh kha zei deuh? A nai deuh. Cu caan saupi an theih dih hnu ah Jesuh hi cross ah a thi i a hung thawh ṭhan hnu ah cun bia kha taksa ai cang i taksa kha zeidah ai can? Thlarau ah ai cang i thlarau ai can hnu ah cun khoika dah um tiah cun zumtu kan zei ah kan chungah um. A hlan ah Pathian kha an rak theih. A vun changtu Pathian kha an hmuh i a cawn in an cawn. Pathian nun kha an rak cawn. Sinain minung nih an cawn le nih an cawn khawh lo caah amah tu kha cross ah a thi i amah Jesuh kha khoika dah luh? Piangthar kan chungah khan a lut i hi a nawlbia vialte hi kan thinlung chungah amah nih a luhpi. Cucaah Jeremiah nih dal 30 le dal khatnak na rel a si siah cun ni hmanung bik a phak te tikah cun ka nawlbia kha khoi dah ka ṭial lai ti? Khoi dah ka ṭial lai ti? An cal ah ka ṭial lai ti maw? Ka nawlbia kha khoi ah? Khoi dah ka ṭial? Hopa an ti caw. Ha? Zia ka nu fa hna ka hngak te pei a ka ti ka ti. Okay, kha zei khom man selo. Jeremiah nih zei ti? Ha? Ni hmanung bik ah cun ho nih Joel nih ma? Oh, Joel nih cun a ti sawk nain kei kan halmi cu Jeremiah pei si cu. Kha Jeremiah kha van zoh ta hmanh a si. Jeremiah ṭahnak hla pawng tem ko lai kha Ezekiel phak hlan ah. Kan hmu kho maw? Kha 31nak kha Jeremiah 31 31nak. Siabawi ṭheuṭheu rinh ko seh. Israel mi hna le Judah mi hna he biakamnak thar ka ser lai ni cu a ra lio, tiah Bawipa nih a ti. Kha zeidah ka tuah lai ti? Makha biakamnak thar timi kha Jesuh nih a thisen a thli i biakam thar fehternak caah ka thisen ka thlet a timi kha hika kei ka ca cun New Covenant a ti i biakam thar zongah Jesuh a thih lai tikah Bawipa zanriah an hman tikah timi cu hi hra hi la ko law ding tuah u zeicahtiah cun mi vialte ca ka thletmi ka thisen biakam thar fehternak ca ka thletmi a si ti New Covenant timi biafang kha ai khatmi bak kha hman caang 30 le caang thumnak kha van rel ta hmanh. Sihmanhsehlaw cu caan cu a phak tikah Israel mi hna he biakamnak ka ser laimi cu mah hihi a si. Zei biakamnak dah tuah lai tiah cun Ka phunglam cu an chungah ka chiah lai i Mah kha ka phunglam cu an chungah ka chiah lai a timi kha ka nawlbia kha an thinlung chungah ka chiah lai i ti khin ai khat. An lungthin chungah ka ṭial lai. An lungthin chungah ka ṭial lai. Ka nawlbia vialte kha an thinlung ah ka chiah lai. An lungthin chungah ka ṭial lai caah 30 le caang linak kha. Cun annih nih pakhat le pakhat kha Bawipa kha hngal tuah tiin i cawnpiak kha an herh ti lai lo. Cu tik i an thinlung chung i ka nawlbia ka ṭial te tikah cun zeitik hmanh ah pakhat le pakhat kha Bawipa hngal tuah tiah i cawnpiak kha a hauh ti lo caan a phan lai ee tiah a ti. Zeitindah kan thinlung chungah hin Pathian nih nawlbia a ṭial? Zeitindah kan thinlung chungah cun Pathian nih nawlbia a ṭial? Zeitindah a ṭial tiah cun Kan thinlung chungah nawlbia ṭial ning cu kan thinlung chungah zeidah khuasa kan pianthar hnuah Thiang Thlarau a sa. Ho thlarau dah khuasa? Jesuh Khrih thlarau kha khoika dah khuasak? Kan thinlung chungah khuasa. Cu nawlbia a kan petu cu ho dah si tiah cun Pathian kha si. Pathian nih nawlbia pahra kha a kan pek i cu nawlbia cu minung kha rak cawnpiak lengmang a si. A theih in an rak theih i rak cawnpiak a si i cawnpiak kha an si khawh lo caah amah Pathian kha minung ah ai cang i nawlbia kha amah nih khan a zulh i ka cawng u tiah a ti hna i letuai in nifate nawlbia kha cawnpiak hna. Hohmanh nan tlinh khawh lo caah a sinthumnak cu amah kha thlarau ah a cang i khoika dah luh? Kan thinlung chungah lut i nawlbia pahra a ngeitu pa Jesuh kha khoika dah um? Kan thinlung chung um caah nawlbia pahra kha kan thinlung ai zei? Ai ṭial kan tinak a ruang cu hi nawlbia pahra a ngeitu pa Jesuh hi kan thinlung ah ai ṭial caah khan si. Kan thinlung ai ṭial tikah nawlbia pahra hi kan pianthar hnu ah kan zul ma? Kan zul ma zul lo? Kan zul lo. Kan hlonh ma? Ho nih dah zulh? Ho nih dah nawlbia pahra cu zulh tiah cun amah nawlbia a ngeitu Jesuh lila nih hi miruak pa cungah hin amah nih cu a nawlbia vialte cu a tlam a tlinter i kannih nih nawlbia kan tuah lo. Kan tuah lo nain nawlbia kha kan hlonh lo. Ho nih na tuah? Nawlbia a ngeitu pa Jesuh nih kan nun ah tlam a tlintertu hi a si ti hi nawlbia le Jesuh ai pehtlaihnak kong kha vun zoh ta ka duhmi a si. Voi kha van zoh ta hmanh Rom dal hranak. Caang linak kha van zoh ta hmanh seh. Zeicahtiah Khrih nih nawlbia cu a donghnak a phakter cang i cucaah a zummi paoh nih cun Pathian he remnak kha an hmuh. Ho nih dah nawlbia donghnak kha phakter? Khrih nih nawlbia a zeinak? A donghnak a phakter ti cu zeidah a si? Lai holh rengreng khan vun ka chim to law Jesuh nih nawlbia a donghnak a phakter cang ti cu zei si? Ha? Amah nih a zei cang? Amah nih a lim cang. A lim cang caah nang nih tuah a zei ti lo? A hau ti lo tiah kan fian ning a si. Nain Baibal ca hi nannih cu cathiam deuhmi nan si cang caah Lailei kan rak um lio ah khan cun Lailei ah cun pei kan rak um fom cu. Atu cu vawlei cung ram fim bik ah nan hung phak tikah hin a hlei in mino deuh tete hi Bible version dang hi zoh run cawng pau law ti hi thapek kan duh ngaingai hna i keimah nih nanmah sin i holh dang rel lengmang zong hi a zoh a chia ngai. Nanmah tu nih chimh ding a simi kha a letalam in ka rel i kan fian khawh nakhnga ding ca si zeitinak ca si loin hika kei ka ca cun zeitin na ti cun Christ is the end of the law tiah ti. Nang na ca cun zeiti? Khrih cu nawlbia nawlbia zeinak? Khrih cu nawlbia a pin kha van rel rih hnek sapom. Sabo. Salah atu na rel mi kha Khrih cu Zeicahtiah Khrih nih nawlbia cu a donghnak a phakter cang i kha za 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 Khrih nih nawlbia cu zei a donghnak a donghnak a zeitak cang a phakter cang ti cu a dongh hi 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 te hi ruahpi kan duhmi hna si ko cu. Jesuh Khrih nih nawlbia cu a donghnak a phakter cang ti cu nawlbia a zei cang tinak na si? Nawlbia a zei cang? A dong cang. Nawlbia a dong cang ti zei si? Okay. A dong cang ti cu a zei tinak? Ha? A dih cang. A dih cang ti cu rawl ei awk siseh law ei awk um ti lo. Siahcun nawlbia a dih cang ti cu zeitinak? tuah awk um ti lo tinak khi atu i a donghnak a phakter timi kha si hnga. Sinain kei ka caah cun Khrih cu zeiti the end of zei the law ti the end of the law ti cu a donghnak a phakter cang ti si ma? Sela ai hla tuk zei dah si tiah cun Khrih cu zeidah si ti nawlbia donghnak a si e ti nawlbia donghnak ti cu hihi catlang hi ka rin lai i nawlbia donghnak a si caah Khrih hi khoika chungah dah ai tel? Nawlbia donghnak a si caah Khrih khoika chungah dah ai tel? Nawlbia chungah ai tel cu. Jesuh hi nawlbia ah zeinak a donghnak a si e ti. Jesuh Khrih zei dah ai tel? Nawlbia chungah ai tel cu ti kha chim ka duhmi si. Jesuh nih nawlbia kha dihlak in a tuah ti khi si loin Jesuh hi nawlbia ah a zeinak a donghnak a si e ti. A donghnak cu khoika dah ai tel tinak si? Nawlbia chungah ai tel tinak si. Cucaah cun Jesuh nih Pathian nih Moses sinah nawlbia pahra in biakamnak a rak tuah hna tikah Moses a fa vial a fale vialte nih zeidah an zumh ti cun Pathian biakam khan rak zumh. Zeidah bia rak kam hna ti cun nawlbia pahra in a rak kam hna. Hi nawlbia pahra hi zeidah a si tiah cun Pathian nih a thin a lung a si i cu Pathian thinlung bia langmi cu zeidah a rung langh te Jesuh in taksa in a rung lang ti kha chim ka duh i kan thinlung chung i nawlbia ai ṭial kan ti cu Jesuh nawlbia a ngeitu pa kha kan chung i thlarau i khua a sak khi nawlbia kan thinlung chung ai ṭial cu a si ti kha ka chim duhmi a si. Cucaah nihin velngeihnak chan ah hin nawlbia hi kan hlonh lo nain kan zul lo. Kan zul lo nain nawlbia kha kan nun ah a lang. Ho nih dah a zul le a tuah tiah cun nangmah le keimah si lo ho nih kan chungah ummi nawlbia a ngeitu pa Jesuh nih nawlbia kha kan cungah tuah. Nang na tuah ma? Tuah hlah. Nawlbia tuah ding ah khan kan zei cang? Nawlbia tuah ding ah khan kan zei cang? Kan thi cang cu. Nawlbia tuahtu ding ah khan kan thi cu a thimi pa chungah cun hodah um? Nawlbia a ngeitu pa kha khua sa i amah nih a duh ning te khan hi miruak pa nun ah khan a zia a nunphung kha a langhter i cucu a min ah Christian life kan timi cu a si ti hi nan sinah chim le suainui kan duhmi hna si. Zeitin?